Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Zaangc Diex gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Haiz Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Haaix dauh sienx Yesu, ziouc duqv siang-ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu, sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Yesu daaih fingx zuiz, Yesu doz benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc, zeiz mbuo wuov dauh Ziouv, zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem nzueic nyei njang-laangc zipv nouh nyei fiem-fingx, daaih benx dauh baamh mienh weic zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Yesu buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh fangx nzengc. Ninh maaih nyei en zeiv maaih zien leiz buangh nzengc. Ninh siev jienv njang-laangc jiex naaiv norm baamh gen. Ninh zuqc siou kouv naanc weic bun mbuo duqv longx. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yaac zuqc diex mungh diex kouv. Ninh zuqc mienh camv nqemh, mienh camv maiv zipv ninh. Mv baac haaix dauh sienx yaac zipv ninh zoux Ziouv, benx ninh nyei naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang ziangh maengc weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yesu daaih mietc nzengc Saadaan nyei lingc caux jaax, yaac bun nqoi zuiz-mienh maiv zuqc zoux mienh nyei nouh, maiv zuqc zuiz limc ndoh duqv bungx nqoi yiem Ziouv. Loz nyei yietc zungv jiex benx siang-zeih daaih nyei, Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Ziouv mienh nyei maengc. Yesu daaih fingx zuiz, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh. Giduc weic mbuo daaih, ninh zuqc mbienv jienv maengc kuotv. Da'faam hnoi nangh daaih, naaiv se zien kuv fienx. Zuiz-mienh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, nzuonx daaih zaangc zien Ziouv, zeiz mbuox wuov dauh Tin-Hungh. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv weic Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo yiem Ziouv nyei kuv fienx. Gorngv taux gorngv Ziouv nyei domh hnamv, Ziouv bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic mingh buo hnoi panh nangh daaih weic fiqv yie mbuo nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux meih, mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en bun yie mbuo maaih norm ziangh hoc yiem yie mbuo maengc yie mbuo haih sienx kaux Ziouv. Weic zuqc yie mbuo sienx liuz, yie mbuo hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, yie mbuo haih zunv yie mbuo hnyouv daaih hoqc hiuv Ziouv, yaac hoqc nitv fatv Ziouv, hnangv dongh ih ndorm yie mbuo duqv doqc taux Ziouv nyei waac nor. Laengz zingh haic Ziouv nyei en bun yie mbuo yietc zungv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem yie mbuo maengc yiem naaiv dangh baav hnangv, mv baac yie mbuo haih jangx taux mangc taux nqa'haav hingv nyei sic, yie mbuo haih mingh caux Ziouv yiem. Dongh yie mbuo jangx taux yietc zungv yiem naaiv yie mbuo maaih qangx haih fu-sux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo a'hneiv nyei juangc jienv fu-sux Ziouv ih ndorm. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. cuotv nyungc-nyungc maanc muoz-doic, doqc zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuoqc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziouc wangc nyei lungh ndiev. M'zing maengc mangc buatc zaux baaic nyei mienh haih yangh jauv, bun baengc mienh haih longc norm ndungh mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fiev. Njoux Ziouv Yesu se ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc nzunc se dorngc yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev mienh. Ziouv zoux baamh nyungc dongh tengx baamh mienh duqv zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, Ziouv ganh yiem tin-dorngh jiex daaih. Maaih qiex haih puix nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, singx Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sic. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Yiem naaiv mingh buo norm buoqc zaangc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic, maengc nyei mouz deic. Mbuo gorngv taux jiu-baang joux waac naaic, jiu-baang naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh oc. Se gorngv mbuo gorngv taux jiu-baang nyei mouz deic nor, maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Meih mbuo zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen oc? Mbuo zoux haaix nyungc benx mv guanh mienh oc? Ih hnoi yie hoqc dauh mbuo gorngv taux jiu-baang nyei mouz deic da'yietv ginc weic hiuv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei jiu-baang mouz deic mbuo gorngv weic hiuv Tin-Hungh, weic hnamv Tin-Hungh, weic ei Tin-Hungh. Yie oix caeqv deix buo kang daaih longc buo norm buoqc zaangc njaaux taux mbuo. Jiu-baang nyei mouz deic da'yietv ginc weic hiuv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc, Hosea Sou 6 zaang 3 yiemc. Ging-Sou nyei waac gengh jienv haic, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv oc, fai mbuo mangc jienv guaix fangx linh yietc duqv nyei. Baulo ninh gorngv oc, mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang mienh ninh hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Weic zuqc yie maaih lamh hnamv se yie daic mingh, mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv yiemc Ging-Sou oc, mbuo hiuv duqv yiemc Ging-Sou tengx duqv mbuo camv gorx jiex daaih mv lauh oc, maaih dauh mienh nzuonx seix mingh. Yie mingh mienh nzuonx seix nyei dorngx oc, yie haiz maaih dauh mienh ninh douc ninh gorngv oc, sienx Yesu mienh daic liuz mv haih nangh. Yie hnamv gorngv, dauh mienh ninh mv doqc jiex yiemc Ging-Sou oc. Yiemc Ging-Sou zungv zuqc mienh porv. Ninh gorngv, mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc yie maaih lamh hnamv se yie daic mingh mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Se gorngv mbuo norm sin daic mingh mv duqv nangh daaih oc, mbuo kungx yiem naaiv baamh gen hnangv, mbuo fungc maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Mbuo yietc liuz nyei dorngx naaic, yiem wuov tin-dorngh a'jang haiz maaih deix mbuo gorngv mbuo nzuonx Janx-Lauv deic-bung nziaauc, maaih deix mbuo nzuonx Janx-Taiv deic-bung nziaauc, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung oc. Zeiz nyei, Meiv Guoqv deic-bung naaiv njien-youh nyei deic-bung. Mv baac maaih norm dorngx gauh njien-youh jiex. Mv gunv meih yiem haaix norm deic-bung baac, mv gunv meih dongh haaix setv mienh, meih dongh haaix nzangc mienh, dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix fingx mienh baac, meih haih mingh. Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih mienh nzauh. Meiv Guoqv naaiv nzauh jiex nyei deic-bung. Meiv Guoqv naaiv maaih mienh nyiemv nyei deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih ngorc hnaangx nyei deic-bung. Mbuo buatc taux mbuo mv zuqc gorngv oc, mbuo cuotv mbuo nyei laangz mingh, mbuo cuotv ga'nyiec mbuo buatc oc, domh ziuh yaac maaih youh huaax mienh. Mbuo mingh taux ndiev go deix mbuo buatc oc, mienh bueix jienv ndau jauv, bueix ndau jouh ndiev. Mv baac maaih yietc norm dorngx duqv mv maaih mienh nyiemv. Mbuo mv zuqc nyiemv nyei dorngx, mv zuqc ngorc nyei dorngx, mv zuqc butv baengc nyei dorngx, mv zuqc mun nyei dorngx. Norm dorngx naaiv tin-dorngh. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haih mingh se gorngv mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Jienv gorngv Hosea Sou 6 zaang 3 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, bun mbuo longc nzengc qaqv oix hiuv ninh. Ninh ndongc haaix zungv cuotv daaih hnangv lungh ndorm nyei njang cuotv. Ninh oix daaih lorz mbuo hnangv cun-gen mbiungc, hnangv cun-gen mbiungc bun ndau ndorn. Yie mv zoux ndeic mienh. Yie mv zoux jiex ndeic mienh, yie mv hiuv duqv gorngv cun-gen nyei mbiungc hnangv nor cuotv daaih bun ndau ndorn, mv baac yie hiuv duqv gorngv zoux ndeic mienh ninh mbuo bangc kaux mbiungc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv Hosea ninh gorngv taux douc waac mienh, ninh gorngv taux gorngv yiem wuov 1000 hnyangx nqa'haav hingv dongh Yesu zoux Ziouv gunv baamh gen 1000 hnyangx ziangh hoc, mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic naaic, bun mbuo oix zuqc hiuv Ziouv, bun mbuo longc nzengc qaqv oix hiuv ninh. Mbuo hnangv naaiv longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hiuv oc. Hiuv joux waac naaiv ih hnoi mbuo oix hiuv duqv mengh nyei, hiuv joux waac nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac heuc yie mbuo gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh meih. Yie mbuo gengh laengz zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih mv daan gorngv heuc yie mbuo, meih ken yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, mv baac gauh jienv jiex meih heuc yie mbuo sienx kaux meih. Meih oix dorh yie mbuo gan jienv zien jauv, zien leiz, ziangh maengc, haih mingh duqv taux yietc liuz nyei dorngx, tin-dorngh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv, meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo. Yie mbuo mv zic duqv duqv nyei, mv baac weic meih nyei en meih bun yie mbuo, meih gengh korv-lienh haic yie mbuo. Zaangc Diex, yie tov meih tipv yie mbuo mouz laanh nyei sienx fim, bun yie mbuo haih bungx hnyouv meih laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo haih mbuoqc meih, ei jienv meih hatc nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo haih jorm hnyouv nyei a'hneiv meih nyei zien leiz, bun yie mbuo muangx meih donv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo haih simv nqoi jaav nyei dongh bun yie mbuo haih baeng zuqc yie mbuo leih go Ziouv, bun yie mbuo haih leih go meih nyei jauv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv dang nor ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih yangh duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, haih yangh mv pien zaaix yaac mv pien mingh mbiaauc, mv baac yangh zaqc nyei ei jienv Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv nyei waac dorh jienv yie mbuo oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh ih hnoi, Zaangc Diex, yie douc nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv bun haiz nyei mienh, mv gunv ninh mbuo yiem naaiv haiz nyei fai ninh mbuo yiem dieh norm dorngx ninh mbuo muangx taux dongh wuov jiu-baang nyei podcast fai ninh mbuo mangc yiem wuov fangx-nangh fai, mv gunv ninh mbuo haaix nor haiz taux Ziouv nyei doz, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo maaih hnyouv ngorc taux Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv deix, tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac dongh ninh mbuo ih hnoi duqv haiz nyei, haih ei jienv Ziouv za'eix ziangh, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux naaiv oc, ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic benx da'yietv ginc. Weic hiuv Ziouv. Gorngv taux jiu-baang nyei mouz deic nor, mbuo gorngv taux gorngv jiu-baang mouz deic naaic haaix nyungc oc? Naaic gorngv taux mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo la'guaih ziangh, ninh mbuo la'guaih yiem hnangv. Weic haaix nyungc mbuo maaih mv norm jiu-baang? Weic zuqc haaix nyungc mbuo gapv zunv deix yiem naaiv jiu-baang naaic, mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc, mbuo nyei maengc mouz deic naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic oc, mbuo nyei maengc nyei purpose naaic, mbuo mv haih ziangh daaih buangv nyei. Mbuo haiz jiex mienh, mbuo buangh zuqc mienh gox mienh, mbuo gorngv, O, yie la'guaih yiem hnangv lorqc, yietc hnoi doh jiex hnoi la'guaih diev jienv yiem. Sienx Yesu mienh naaic mv horpc zuqc hnangv nor oc. Yie oix jiez gorn porv mengh nyei gorngv taux jiu-baang joux waac, liuz porv mengh gorngv hiuv wuov joux eix leiz. Jiu-baang wuov joux waac naaic maaih eix leiz oc, haaix nyungc? Ging-Sou mengh nyei gorngv jiu-baang naaic se duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Yiem hmuangx Tin-Hungh heuc cuotv daaih, yiem mienv nyei gu'nyuoz Tin-Hungh heuc cuotv daaih, naaic benx jiu-baang, benx sienx Yesu nyei mienh. Duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv gan Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo heuc jiu-baang. Mv norm dorngx naaiv mv zeiz heuc jiu-baang oc. Jiu-baang fai Janx nyei waac heuc church naaic, jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu Giduc daaih. Jiu-baang nyei gong naaic yiem Yesu paaiv oc. Paaiv mouz laanh mienh. Mbuo jiu-baang naaiv benx norm sin oc. Yesu dorh daaih beiv taux sin naaic maaih ziex nyungc jaa-sic, ziex nyungc nyei, yietc nyungc maaih nyungc nyei gong zoux. Weic naaiv mbuo benx norm jiu-baang naaic hnangv nor oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo mv daaih buoqc zaangc. Mbuo mv haih gorngv mbuo yiem haaix ndau baac sueih binc mbuo ganh yiem, mbuo mv caux mienh duqv nyei, mv haih oc. Meih zorqv meih mbu'ndoqv haqv ndutv mingh an jienv wuov lauh deix oc, yietc hnoi nor mbu'ndoqv huv mi'aqv. Mv baac yie haqv ndutv mingh oc, meih dorh daaih siepv nyei, dorh daaih borqv nor, meih haih benx meih mbu'ndoqv nzuonx nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc cing nyei dorh sin daaih beiv taux naaic, mv haih sienx Yesu mienh daaih mv juangc jienv buoqc zaangc, mv haih juangc jienv fu-sux naaic, mv haih. Yesu mv daan gorngv ninh ganh liepc jiu-baang, ninh paaiv gong bun jiu-baang, mouz laanh jiu-baang mienh ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo gong zoux. Mouz laanh mienh ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo qaqv yiem Tin-Hungh daaih naaic, ninh mbuo nyei gong naaic haaix nyungc, ninh mbuo mouz deic naaic haaix nyungc yiem naaiv jiu-baang. Maaih deix naaiv mbuo buatc jiu-baang mouz deic naaic, oix zuqc dongh Tin-Hungh gorngv nyei mouz deic. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Yie gorngv taux jiu-baang nyei mouz deic naaic, maaih leiz gorngv yie gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mbuo yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc orqc? Maaih deix ninh mbuo gorngv, O, yie cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc mv hiuv duqv. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei orqc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic, mbuo la'guaih yietc hnoi jiex hnoi naaic gengh kouv haic bun mbuo. Hnangv nyungc zeiv orqc, yiem Meiv Guoqv deic-bung zoux gong orqc, lungh mv njang jiez sin mingh zoux gong, zoux taux hmuangx nzuonx daaih nyanc liuz hnaangx njang hnoi mingh zoux gong. Se gorngv mbuo mv maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc, mbuo laaic duqv hnangv nor zoux naaic gengh kouv gorx bun mbuo mv fungc aqv. Yietc hnoi zoux yietc hnoi zoux hnoi zoux daaih mbuo zuqc bun biauv bun ziex nyungc daaih zoux, mbuo daaih mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor hnangv. Mv baac se gorngv mbuo maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc, mbuo gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc gong, mv baac Tin-Hungh oix mbuo zoux nzauv zoux dang yiem dongh mbuo zoux nyei. Hnangv nor nor mbuo mingh zoux gong kouv nyei mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dang zoux nzauv yiem naaic. Mbuo maaih qangx Tin-Hungh bun mbuo zoux dang yiem naaic weic zuqc bun mienh haih haiz kuv fienx, bun mienh haih zieqv duqv Ziouv, bun mienh haih hiuv duqv kuv fienx. Hnangv nor nor mbuo mingh, mbuo zoux nyei gong naaic mv yienc lorqc, mv baac mbuo buatc nyei sic yienc. Naaic hnangv nor orqc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih bieqc hnyouv mengh nyei taux mbuo ganh nyei mouz deic. Mbuo ganh yaac bieqc hnyouv taux mbuo nyei Ziouv. Mbuo gauh haih ziangh duqv horpc ninh, gauh haih ziangh daaih gorngv benx puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, gauh haih zoux horpc ninh hnyouv, gauh haih benx dongh ninh heuc mbuo benx nyei mienh. Weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh lorqc, maaih deix naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh hnangv nor zoux. O, yie gorngv liuz mv deix waac liuz ziangx mi'aqv loh. Naaiv yie sienx Yesu mi'aqv. Naaic kov jiez gorn benx Yesu sai-gorx, benx Yesu sai-gorx mingh wuov douc naaic yie zuqc hnangv nor zoux. Gauh yiem, gauh haih ziangh duqv puix sienx Tin-Hungh mienh aqv, bun mbuo dongh gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Cross Point jiu-baang orqc, fai gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic. Haaix nyungc mbuo gorngv taux jiu-baang mouz deic naaic, weic zuqc Ging-Sou gorngv naaic mbuo nyei mouz, mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mbuo se daaih dorh daaih zoux gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic. Naaic gengh jienv nyei, Ging-Sou ninh mengh nyei, ninh gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv zoqc zoqc mbuo nyei buo nyungc naaiv, mouz laanh mienh nyei mouz deic naaiv buo nyungc, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv meih mv hiuv duqv haaix nyungc baac yiem naaiv baamh gen orqc, meih hiuv duqv Tin-Hungh naaic, meih hiuv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jaaix jiex nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc mouz deic, se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh orqc, meih zuqc hnamv Tin-Hungh. Naaiv benx dongh jienv jiex wuov diuh lingc. Yesu gorngv orqc, weic naaiv benx mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, benx mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Da'faam wuov diuh mouz deic orqc, weic bun mbuo ei Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo hiuv, mbuo hnamv, mbuo ei Ziouv nyei mienh aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv deix buo nyungc naaiv. Horpc zuqc mbuo juangc jienv orqc, buoqc zaangc Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh naaiv orqc, mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh mienh, mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Janx nyei waac heuc worship orqc. Buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv ih ndorm mbuo zoux nor, mbuo longc qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh, naaic benx buoqc zaangc. Aav dangh orqc, mbuo daux gaux benx buoqc zaangc caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv dangh mbuo dorh dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zinh nyaanh mbuo fongc horc Tin-Hungh benx buoqc zaangc. Fongc horc naaic yiem mbuo jiu-baang naaic benx mbuo jiu-baang nyei mienh fongc horc hnangv. Mv zeiz jiu-baang nyei mienh ninh mbuo mv zuqc fongc horc. Jiu-baang nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo fongc horc weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv orqc, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei Ziouv ceix bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo bun nzuonx Ziouv weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Hnangv mbuo zoux ndeic mienh orqc, mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei ndeic jangv nyei, mbuo zuangx duqv camv nyei orqc, mbuo bun camv nyei nzuonx. Se gorngv Tin-Hungh nyei ndeic bun mbuo zoqc nyei, mbuo zuangx duqv zoqc nyei, mbuo siou duqv zoqc nyei, mbuo bun zoqc nyei nzuonx. Mouz laanh mienh bun Tin-Hungh naaic, ei dongh ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix, Ging-Sou gorngv heuc njiec jienv fongc horc wuov deix. Ninh mbuo hnangv nor bun orqc, bun Tin-Hungh fongc horc nzuonx naaic, biux mengh taux mbuo nyei hnyouv. Orqc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh fai zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh naaic, yiem mbuo fongc horc. Mbuo mv haih gorngv mbuox mienh, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei, mv baac dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, mbuo mv zieqv duqv, mbuo mv bun nzuonx ninh, mbuo nanv jienv. Tin-Hungh heuc mbuo, naaiv Tin-Hungh nziang orqc, Tin-Hungh dorh daaih nziang taux meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, nziang taux meih nyei hnamv naaic hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo mv haih dongh dangh hnamv nyaanh fai hnamv Ziouv, mbuo zuqc hnamv Ziouv. Hnamv Ziouv nyei mienh orqc, Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Hnamv naaic zuqc fongc horc. Zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo fongc horc orqc. Naaic jienv nyei njaaux taux orqc, jienv nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo juangc jienv kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh orqc. Naaiv Janx nyei waac heuc evangelism. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv daan gorngv juangc jienv buoqc zaangc, mv baac mbuo juangc jienv kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Maaih qangx orqc, mbuo longc mbuo nyei maengc Hnangv mbuo mingh dieh norm deic-bung oc, janx jienv gorx mbuo mv haih mbuox longc nzuih nor, mbuo nyei maengc mbuo zoux nyei sic naaic mienh haih buatc taux kuv fienx nyei. Mv baac maaih qangx mbuo zuqc longc qangx longc mbuo nyei nzuih gorngv kuv fienx. Mbuox ninh mbuo gorngv sienx Yesu, mv zeiz gorngv sienx Yesu daaih sienx Yesu maah, hnangv nor sienx. Sienx Yesu oc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu ninh daic weic bun mbuo duqv ziangh. Liuz nor hnangv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ziangh weic ninh. Naaiv mbuo taux mbuox mienh taux kuv fienx naaic hnangv nor, janx nyei waac heuc evangelism. Corc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo juangc jienv buoqc zaangc, mbuo juangc jienv mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac oix zuqc juangc jienv benx norm jiu-baang nyei hmuangv doic. Weic naaiv yie sienx, yie gorngv zien-zien jiu-baang mienh aah, mv haih gorngv mv daaih buoqc zaangc naaic, mv haih. Zien sienx Yesu mienh aah, mv haih gorngv ninh mbuo mv haih buoqc zaangc oc. Mbuo haiz mienh gorngv, yie oix sienx Yesu lorqc, mv baac yie mv oix mingh zoux leiz, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv mingh zoux leiz baaix nor. Mv baac zien sienx Yesu mienh ninh mbuo mangc mv duqv taux mv hnoi buoqc zaangc. Mbuo nyei hnyouv lorqc mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo haiz ngorc jienv oix mingh muangx Ziouv nyei waac, mbuo ngorc jienv oix ceng Tin-Hungh, ngorc jienv oix zoux horpc Tin-Hungh jauv, ngorc jienv oix haiz Ziouv nyei waac. Zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih nyungc hnyouv nyei. M'daaih hnangv mbuo nyanc hnaangx nor oc. Mbuo nyanc hnaangx naaic meih nyanc tengx duqv meih ganh oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gengh haiz maaih hnyouv oix ngorc gau, haiz ngorc gau Tin-Hungh nyei waac, ngorc gau Tin-Hungh hnaangx, ngorc gau caux mienh jiu tong nyei jauv. Mbuo maaih nyungc oc, mbuo juangc jienv oix, janx nyei waac gorngv maaih fellowship, maaih juangc jienv jiu tong oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih deix haih benx ndioux nyei mienh nyei oc. Mv baac Tin-Hungh naaic mv zeiz zeix mbuo daaih benx ndioux nyei mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx doic aqv, maaih doic nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ginv longx nyei doic, longx nyei doic ceix mbuo, waaic nyei doic caeqv mbuo, mbuo zuqc faix fim mbuo caux nyei doic. Weic naaiv gengh jienv gorx. Weic naaiv zorngv meih caux nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv nyei oc, mbuo mangc janx nyei waac nor, ninh mbuo gorngv hnangv norqc fih hnangv ndaix yietc jauv oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv mbuo caux juv bueix nor duqv juv muo naaic, janx nyei waac naaic, waac-meiv fai gorngv waac-fangx ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac Ging-Sou nyei waac ninh gorngv mv dungx nduov ganh oc. Zorngv mbuo oix zoux kuv sic nyei mienh, mbuo caux orqv nyei mienh zoux doic nor oc, jiu doic nor, caux ninh mbuo zoux sic zoux douc nor, mbuo yaac zoux orqv nyei sic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc lorz qangx longc qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv horpc zuqc lorz qangx longc qangx jiu doic. Maaih dauh mienh ninh naaic gaax yie, jiu doic naaic haaix nyungc aqv? Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv jiu doic, yiem njang caux hmuangx mv duqv jiu doic. Gorngv jiu doic naaic, mbuo caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh juangc jienv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic, jiu doic dongh naaic aqv. Mbuo zuqc caux ninh mbuo jiu tong nyei weic zuqc mbuo lorz qangx mbuox ninh taux kuv fienx nyei jauv. Mv baac janx nyei waac jiu doic naaic maaih leiz gorngv mbuo caux ninh mbuo zoux nyei zuiz, caux ninh mbuo zoux nyei sic fih hnangv nyei. Mv daan gorngv mbuo juangc jienv oc, sienx liuz Yesu nyei mienh mbuo daaih benx yietc norm jiu-baang nyei mienh oc. Benx yietc norm jiu-baang mienh naaic, mbuo zuqc dorh doix jiu-baang nyei mienh lingh wuonh hlo yiem sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic hlo yiem Tin-Hungh, juangc jienv oc, juangc jienv liuc leiz Tin-Hungh nyei mienh zoux Ziouv nyei gong weic ceix jiu-baang. Naaiv naaic janx nyei waac heuc discipleship oc. Yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor hlo. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh oc, ndongc haaix lauh baac daaih dongh laanh mienh mv haih. Zien sienx Yesu mienh mv haih oc. M'daaih hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, mbuo mv haih gorngv m'daaih dongh wuov dauh mienh cuotv liuz mbuo maaih baengc nyei mienh oc, mbuo mv haih gorngv yie duqv 25 hnyangx aqv, mv baac daaih dongh wuov dauh mienh nyanv mienh mv haih nyei. Mbuo zuqc hlo yiem mbuo nyei sienx fim, hlo yiem lingh wuonh nyei jauv, hlo yiem jiu tong nyei jauv, hlo yiem hiuv duqv Tin-Hungh, hlo yiem hnamv Tin-Hungh, hlo yiem ei Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh, dongh Yesu longc ninh nyei nziaamv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh oc. Yesu ganh bun qaqv, bun mouz deic, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo haih ziangh oc, bun mbuo haih zoux, haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo gorngv taux jiu-baang nyei mouz deic se mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, mbuo nyei jiu-baang nyei gorn-ndoqv, mbuo maengc nyei mouz deic, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, mbuo nyei gorn-ndoqv haih wuonv wuonv aqv, yiem mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem haaix nyungc oc. Yesu gorngv mbuo haiz liuz doz, ei jienv doz zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo ceix mbuo nyei gorn-ndoqv yiem la'bieiv-baengh, yiem la'bieiv-mbaengx wuonv nyei dorngx. Ceix mbuo nyei maengc wuonv nyei dorngx oc, maaih sic, maaih domh mbiungc, maaih nziaaux, maaih ziex nyungc daaih, mbuo nyei biauv, mbuo nyei maengc yaac mv mbaang. Mv baac se gorngv oc, mbuo haiz liuz Ziouv nyei doz mv baac mbuo mv ei jienv zoux, maaih mv dien sic, maaih loc daaih, maaih mbiungc nziaaux daaih, maaih borngz wuom ziex nyungc daaih, faix-fiuv nyei sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih hnangv, mbuo maengc mbaang, mbuo mangc. Mv zuqc yie gorngv taux oc, Ging-Sou nyei waac mengh nyei, mbuo ganh nyei doic, mbuo ganh nyei seix zaangc mbuo yaac buatc jiex nyei. Dongh ninh mbuo buatc ninh mbuo ceix ninh mbuo gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei waac, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh baac, ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo mv zeiz guaix Tin-Hungh, ninh mbuo zieqv gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv zuiz, weic zuiz bieqc baamh gen daaih, mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc sic. Ninh mbuo mv zeiz guaix Tin-Hungh, ninh mbuo diev dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh nyei en gaux bun ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac mbuo buatc oc, dongh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux naaic, maaih mv dien faix-fiuv sic hnangv, ninh mbuo biaux cuotv Ziouv mi'aqv. fai ninh mbuo zunc waaic nyei sic mi'aqv. Ninh mbuo mv maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Tin-Hungh. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo nyei maengc nyei gorn-ndoqv naaic, dongh mbuo yiem Tin-Hungh waac naaic, tengx mbuo haih zaangv oc, haih zaangv nyei. Mbuo buatc taux naaiv naaic, mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung oc, maaih domh nziaaux daaih. Yiem ndiev oc, mbuo buatc taux jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv daic aqv dengh siec hietc dauh mienh mv bei. Maaih domh nziaaux daaih, maaih wuom-laangc daaih, maaih mbiungc-suiv daaih oc, njiec seix gorngv mv fungc aqv. Ninh mbuo nziaaux buonc naaic, biauv zungv haih guinh duqv ndaix nyei. Ninh biauv naaic, cie naaic hungh hec gorngv dorh daaih faaux nziaaux zunc naaic, meih bouh jienv yietc norm cie faaux, cie naaic hlo haih bouh faaux nyei. Mv baac ninh mbuo daic nyei mienh zoqc gorx weic zuqc norm saengv nyei deic-bung naaic oc, norm saengv naaiv yiem maaih nziaaux zunc daaih naaic, ninh mbuo gorngv waac cuotv daaih oc, mbuox mienh gorngv oix zuqc biaux bingx. Haaix dauh mienh aah baac maaih bingx ga'ndiev kuotv, ninh mbuo maaih basement, maaih ndau kuotv bingx domh nziaaux buonc daaih nyungc nziaaux zunc. Ninh mbuo haih bieqc nziaaux kuotv bingx oc. Nyei youz nyei laangz zungv maaih nzunc hnangv nor, maaih buonc mienh bieqc ga'ndiev bingx jienv oc, nziaaux bouh nzengc ninh mbuo gu'nguaaic norm biauv mi'aqv, i nzangh biauv bouh nzengc mi'aqv. Mv baac ga'ndiev ndau wuov deix corc yiem jienv ga'ndiev ndau nyei, nziaaux mv bouh deix ndau. Nziaaux naaic ninh mbuo mv bouh ndau, nziaaux naaic jiex gu'nguaaic ndau mi'aqv. Weic zuqc deic-bung naaic ninh mbuo maaih nyungc wuonv nyei gorn-ndoqv ceix daaih hnangv nor oc. Domh sic daaih mv baac mienh ndortv maengc zoqc nyei. Mv baac se gorngv meih buatc mv maaih gorn-ndoqv wuonv nyei deic-bung nor, ninh mbuo zoux biauv naaic ninh mbuo goiv, meih maaih nyaanh meih ganh zoux, oix haaix nor zoux sueih binc meih zoux nyei biauv nor, maaih domh nziaaux daaih, domh mbiungc daaih nor, ziex cin nyei mienh daic. Weic zuqc deix ga'naaiv waaic nzengc, mbaang nzengc. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Wuonv fai mv wuonv naaic, mbuo nyei gorn-ndoqv oix zuqc njiec wuonv yiem Ziouv oc. Gorn-ndoqv wuonv. Se gorngv gorn-ndoqv wuonv naaic, weic zuqc Ziouv nyei waac. Jiu-baang naaic mbuo wangc siangx fai ni, jiu-baang naaic henv fai ni, jiu-baang naaic ninh gan longx Ziouv fai ni oc, yietc zungv naaic yiem ninh mbuo hnangv nor liepc ninh mbuo gorn-ndoqv. Maaih leiz gorngv yiem mbuo mouz laanh mienh hnangv nor ceix mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei waac, liepc bun mbuo jiu-baang wuonv fai mv wuonv. Mbuo haih liepc duqv gorn-ndoqv wuonv naaic, weic zuqc mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mouz laanh jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv oc, weic haaix nyungc mbuo benx jiu-baang mienh, weic haaix nyungc jiu-baang naaic zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Liuz laanh laanh jiu-baang mienh naaic, mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic nor oc, mbuo mv haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc ih hnoi yie gorngv taux gorngv mbuo mouz laanh mienh nyei mouz deic, jiu-baang nyei mouz deic naaic, da'yietv jiex nyungc naaic, weic hiuv Tin-Hungh. Weic hiuv Tin-Hungh naaic, baamh mienh nyei mouz deic, mouz laanh mienh nyei mouz deic oc. Jiu-baang mienh nyei mouz deic se hiuv Tin-Hungh. Baulo ganh gorngv oc, Baulo ninh gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac bun maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Baulo ninh gorngv ninh nyei mouz deic yiem ninh nyei maengc naaic nduqc nyungc hnangv. Nduqc nyungc naaic oix hiuv duqv Giduc. Hiuv duqv Giduc, ninh gorngv Janx-Gikc waac naaic, hiuv duqv wuov joux waac naaic, Janx-Gikc waac naaic heuc ginosko. Ginosko naaic maaih eix leiz gorngv hiuv duqv weic seix jiex mueiz, fai gorngv hiuv duqv maaih jiu tong. Naaiv mv zeiz gorngv yie hiuv duqv taux Yesu nyei, mv baac yie mv doqc Yesu nyei waac. Yie mv ei Yesu. Yie mv caux ninh jiu tong. Yie mv daux gaux caux ninh gorngv waac. Yie mv doqc ninh nyei waac Ging-Sou bun ninh caux yie gorngv waac. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuo nyei daux gaux. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic yiem ninh nyei Ging-Sou. Mbuo mv haih hiuv duqv Yesu oc, se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo mv muangx mienh doqc. Mbuo mv haih doqc nyei mienh mbuo zuqc muangx. Yiem naaiv zorqv mbuo bueix njormh lungh muonz zanc hnangv meih bueix njormh yietc norm ziangh hoc nor, meih bueix njormh yietc norm ziangh hoc naaic, meih haih muangx duqv yietc buonv sou. Yie gorngv mbuox jiex daaih mv nangc lauh wuov, yie daaih ih zanc naaic bueix njormh. Yie bueix njiec nor, nyei maengc ninh mv hiuv duqv cingx yietc kang jiex kang oc. Ih zanc aqv, yie bueix njiec, mienh haiz naaiv yie njormh mi'aqv. Mv baac nyei nqorngv-famv naaic yietv njormh nor, yietv njormh hnangv yie mbeix buatc mi'aqv. Mbeix buatc naaic yie nzang nyei yiem nyei nqorngv-famv oc. Liuz naaiv yie tiux naaiv tiux wuov zoux wuov zoux naaiv oc, nyie daaih naaic, nyei sin naaic haiz yie bueix njormh mv baac yie haiz kouv gorngv mv fungc aqv. Haiz zoux ziex nyungc kouv gorngv nzunc baav naaic mbeix buatc mienh zunc mbuo fai nzunc baav mbuo buatc tiux ziex nyungc nyei. Oc, mbuo buatc taux, yie gorngv nyei eix leiz camv nyei yiem naaiv naaic mbuo buatc taux hiuv duqv joux waac eix leiz naaic, hiuv duqv jiu tong. Mv oix hiuv duqv Tin-Hungh nor, meih bueix njormh naaic, yie haih bueix njormh daaih naaic, yie hnamv taux ziex nyungc nyei fai oc. Yie mv oix hnangv nor zoux, jaa hnamv nor jaa maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Hnangv naaic yie dorh Ziouv nyei waac daaih bungx jienv nyei m'normh. Yie zorqv ga'naaiv daaih zuotv jienv nyei m'normh kuotv, yie bungx jienv oc. Liuz naaiv yietc dimv naaic yie muangx nzengc buonv sou mi'aqv. Mienh doqc Ging-Sou naaic, yietc norm ziangh hoc naaic yie muangx nzengc. Sortv yie jiez sin daaih oc, se gorngv bueix njormh biaa dimv nor, jiez sin juqv dimv nor, yie muangx yietc buonv Ging-Sou mi'aqv. Hnangv laauc yaangh buonv sou oc. Cong-mengh buonv sou naaic, ba'duqv yie muangx ba'zinh nzuonx naaic mv hiuv aqv. Weic zuqc meih bueix njormh da'haaix nor, Meih jaa muangx, deix baav meih doqc naaic yietc nyungc nyei oc. Meih muangx haiz mienh doqc taux, meih mv haih doqc nyei mienh, meih muangx mienh doqc, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh juoqc setv, hiuv duqv ninh zoux nyei sic, hiuv duqv ninh fiem-fingx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic yiem ninh zoux nyei, yiem ninh gorngv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv oc, hnangv gorngv mv zeiz hiuv taux hnangv, mv zeiz hiuv duqv hnangv, mv baac hiuv jiu tong. Hiuv jiu tong oc, buangh jiex seix jiex, ganh nyei buonv-deic maengc duqv seix jiex nyei. Baulo oc, mbuo buatc taux oc, mbuo buatc ninh buonv-deic maengc duqv seix jiex dongh ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, Yesu laauc yaangh daaih bun ninh. Ninh nyei maengc duqv seix jiex naaic hnangv nor. Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou oc, mbuo buatc taux oc, hnangv Yopv nor, ninh gorngv, Zinh ndaangc yie haiz mienh gorngv taux Tin-Hungh, mv baac ih zanc yie m'zing duqv buatc nor. Ninh gorngv, zeiz nor, ninh m'zing haih buatc taux Tin-Hungh doz lorqc, mv baac ninh buatc taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc. Weic naaiv oc, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang, da'hmz zaang 17 yiemc ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh wuov nyungc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv naaic dongh mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Maaih eix leiz gorngv, Yesu hnamv nyei mbuo hnamv oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv. Yesu zoux nyei mbuo zoux oc, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, caux Tin-Hungh Giduc juangc maengc ziangh naaic, hiuv duqv Giduc oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Giduc nyei domh qaqv. Ninh gorngv hiuv duqv Giduc domh qaqv, mbuo buatc taux ninh domh qaqv naaic yiem naaiv Ging-Sou. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei oc. Zien-zien nor naaiv naaic mbuo naaic taux mbuo ganh mbuo hiuv duqv nyei oc. Meih mv hiuv duqv meih sienx nyei, meih mv haih sienx. Meih mv hiuv duqv naaic meih mv haih sienx. Sorng meih mv hiuv duqv naaic meih mv haih hnamv. Meih mv haih hnamv nyei naaic meih mv haih ei. Weic naaiv mbuo buatc zinh ndaangc sienx Yesu mienh, mbuo Iu-Mienh oc, mbuo njaaux sienx Yesu mienh ei Tin-Hungh, njaaux sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo ei Tin-Hungh, ninh mbuo maiv haih ei, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mbuo mv haih hnamv, ninh mbuo mv hnamv naaic ninh mbuo mv haih ei. Hnangv nor se daaih yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac, njaaux jiez gorn, njaaux ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh nyei waac, hiuv duqv Ging-Sou. Weic naaiv haaix nyungc mbuo zoux baac mbuo mv zeiz hnangv mienh oc, juangc jienv nyanc ziex nzunc ziex nzunc yaac hlaax nyieqc. Mbuo mv zeiz hnangv mienh oc, juangc jienv jiu tong yiem naaiv nziaauc. Nzunc nzunc mbuo jienv jiex naaic yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo oix hoqc Ging-Sou. Weic zuqc haaix nyungc jiex nzengc mv baac Ziouv nyei waac naaic yietc diemv jiex oc. Hnangv nor mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo nzipc liouh bun taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv Tin-Hungh waac naaic jaaix jiex nzipc liouh mbuo haih bun. Maaih ziex dauh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo gorngv mbuo oix bun biauv mbuo fu'jueiv, oix bun nyaanh mbuo fu'jueiv, m'deix naaic haih longc, m'deix longc yietc doic mienh longc duqv nyei. Mv haih longc deix jiex mi'aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc bun ninh mbuo. Mv baac mbuo haih bun Tin-Hungh ninh mbuo, mbuox Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Naaic meih mbuo bun dorh jaaix jiex ninh mbuo oc. Yiem Hosea Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei, douc waac mienh gorngv taux nqa'haav hingv oc. Yiem naaiv mingh oc, ziex cin hnyangx nyei ziangh hoc, mv baac ninh gorngv taux ninh gorngv 1000 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh gorngv taux yiem naaiv baamh gen setv mueiz ziangh hoc ninh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc hiuv Ziouv, bun mbuo longc nzengc qaqv oix hiuv ninh. Baulo ninh gorngv, yie nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen naaiv hiuv duqv Tin-Hungh. Douc waac mienh Hosea ninh gorngv, mv dauh mienh mbuo hiuv duqv nyei, ninh nyei, yie caux dauh mienh gorngv taux ninh nyei maengc. Mv dauh mienh nyei maengc naaiv mbuoqc horngh gorngv mbuo nzuonx mingh doqc mv dauh mienh maah. Mv dauh mienh nyei maengc naaiv heuc muangx waac nyei douc waac mienh. Mv dauh lov naaiv ninh douc waac mienh oc, ninh douc Tin-Hungh nyei waac mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo baeqc fingx mienh zoux waaic gorx, zoux orqv gorx, maaic ninh mbuo sin. Maaic ninh mbuo sin mingh zaangc zienh, dorh ninh mbuo sieqv mingh maaic zaangc zienh, hienx zienh. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Liuz Tin-Hungh mv hnangv nor, mv hiuv duqv hnangv nor njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo mengh baeqc. Tin-Hungh gorngv mbuox mv dauh douc waac mienh, meih zoux yie douc waac mienh, mv baac meih mingh lorz dauh auv daaih longc. Mv dauh auv naaiv maaic sin nyei mienh, mingh dorh ninh daaih longc. Ninh haiz Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh, ninh gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux oc. Dorh dauh maaic sin nyei mienh nzuonx daaih zoux ninh auv. Duqv auv daaih longc jienv dauh auv, ninh maaic sin mienh. Duqv gu'nguaaz daaih, ninh a'hneiv gorx, maaic sin nyei mienh zoux waaic gorx, lungh ndiev mienh yiem ninh deic-bung mangc piex ninh auv, mv baac ninh hnamv haic ninh auv weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh longc daaih. Mv baac m'daaih sieqv dorn ninh mv buangv hnyouv oc, ninh aengx mingh nzuonx mingh maaic nzunc sin. Maaih jienv gu'nguaaz duqv dauh nzuonx mingh maaic nzunc sin. Ho^se^yaa aengx mingh maaiz ninh nzuonx daaih. Maaiz ninh nzuonx daaih, ninh aengx mingh maaic nzunc sin, aengx maaiz ninh nzuonx daaih. Mienh gorngv, meih dauh mienh ndongc naaic hngongx aqv, auv ndongc naaic waaic. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux mangc piex ninh, mangc daiv ninh, m'daaih auv ndongc naaic hnangv nor, meih yaac ndongc naaic hnamv ninh. Naaiv mbuo pou-tong mienh nor gorngv heuc m'daaih mienh maaic sin mienh heuc meih mingh longc naaic. Mbuo pou-tong mienh mbuo zungv haih mangc daiv nyei oc. Mv baac naaiv douc waac mienh. Liuz Tin-Hungh mbuox taux mv fingx mienh ninh gorngv, meih mbuo hnangv nor gorngv ninh. Naaiv naaic meih mbuo oc, meih mbuo naaic horpc zuqc sienx yie, yiem I^yipv Deic-Bung dorh meih cuotv daaih, dorh mbuo cuotv daaih. Mv baac mbuo mv zaangc yie, mbuo mingh zaangc zienh. Mbuo dorh mbuo sin mingh maaic daaih hienx zienh. Ndongc naaiv zoux yie zungv hnamv mbuo, yie njoux nzunc mbuo, njoux nzunc mbuo, njoux nzunc mbuo, mbuo aengx dorh mbuo sin mingh maaic nzunc. Yie bun ninh oc, nyei douc waac mienh zoux fangx bun mbuo mangc. Mangc gaax mbuo ndongc naaiv orqv, mv baac Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Yiem naaiv siang-ngaengc waac mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc, ninh daic weic mbuo. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv naaic ndongc naaiv. Mv dauh mienh ninh gorngv, ninh kuinx ninh mbuo baeqc fingx mienh, ninh gorngv, mv gunv gorngv ih zanc mbuo ndongc naaiv zoux waaic baac, taux wuov 1000 hnyangx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx daaih. Ih zanc oc, mv fingx mienh Tin-Hungh pitv ninh mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv ndiangx nyei nquaah nor zuqc pitv guangc mingh, dorh mbuo ga'nyiec nyei mienh gorqv bieqc mbuo nyei ndiangx daaih. Mv baac taux 1000 hnyangx nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh aengx ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. 1000 hnyangx ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, dongh norm ziangh hoc naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac oix zuqc longx nzengc hnyouv hnamv ninh, lorz ninh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, hiuv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih buonc caux Ziouv siouc kouv nyei mienh. Baulo ninh gorngv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh zuqc nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv. Maaih camv gorngv ninh mbuo sienx dorngc oc, mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Ninh gorngv sienx Yesu daaih njien-youh loh, zeiz lorqc. Mbuo sienx Yesu daaih nor, dingh hnoi mbuo daic liuz nor, mbuo duqv njien-youh, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Naaic zeiz nyei. Mv baac yiem waaic nyei baamh gen, yiem orqv nyei baamh gen, gan longx Tin-Hungh mienh maaih camv gorx zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Maaih camv gorx zuqc sinx ninh mbuo sienx fim. Baulo ninh gorngv, yie mv daan gorngv oix hiuv duqv Yesu Giduc, mv baac yie oix maaih buonc caux Yesu Giduc siouc kouv. Maaih camv nyei oc, mbuo piatv naaiv yiem mbuo deic-bung oc, mbuo mv oix maaih buonc mienh siouc kouv, mv oix maaih buonc caux Yesu siouc kouv. Mienh daanh deix mbuo sienx Yesu mienh mbuo zungv diev mv duqv. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv haiz mienh mv daanh mbuo jiu-baang fai mv gorngv taux mbuo zoux nyungc fai nor, mbuo zungv zuqc faix fim deix. Mbuo gorngv, Ei, yie zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh fai oc? Weic zuqc se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc mienh ging-borqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mv haiz zuqc mienh ging-borqc nor, daaih mbuo mv gan longx Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv naaic nor oc. Nor mbuo haiz mingh haiz sekv njiec nyei yiem mbuo jiu-baang nor, haiz a'hneiv nor, mbuo a'hneiv nor mbuo yaac mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo yaac mv lorz Tin-Hungh, mbuo yaac mv daux gaux mangc. Mbuo yaac mv gueic jienv mbuo nyei cing-mborqc lorz Tin-Hungh. Mbuo yaac mv juangc jienv caangh laangh, weic mangc gaax Tin-Hungh za'eix hnangv nor zoux. Mv baac naaiv gengh jienv gorngv mbuox mbuo, hiuv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, weic duqv Tin-Hungh orn mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc nyei ziangh hoc liuz bun mbuo haih orn diqc dauh mienh buangh zuqc kouv naanc. Mbuo nyei maengc naaiv zorqv mbuo mv duqv buangh jiex naaic, mbuo mv haih orn domh mienh buangh nyei sic. Mv baac dongh mbuo duqv buangh jiex nor, naaiv nyungc zeiv oc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nzuonx seix nyei mienh oc, maaih mienh ih zanc maaih fu'jueiv nzuonx seix, mbuo gauh haih orn ninh mbuo. Mbuo haih bieqc hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mun nyei jauv mbuo yaac bieqc hnyouv duqv. Buangh zuqc naanc zingh nzauh nyei caamx baav mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo gauh haih orn ninh mbuo. Mv buangh jiex nyei mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz nor, maaih kouv naanc naaiv baamh gen nor, mv zeiz nyungc waaic sic. Maaih kouv naanc naaiv baamh gen naaiv, sinx mbuo nyei sienx fim bun mbuo haih zuangv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Yesu oc, ninh daaih siouc kouv weic mbuo, weic bun mbuo duqv njoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hnangv haaix gorngv mbuo nyei Ziouv zungv siouc kouv nyei, mbuo oix njien-youh hnangv. Haaix jiex gorngv nor, jiez gorn yie gorngv oc, yiem mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung zaih dangh nziouv zanc, zorqv ninh mbuo hoic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh wuonx loh, zorqv mbuo maaih nyei ga'naaiv, zorqv mbuo nyei gong, mbuo ndortv mbuo nyei gong weic mbuo sienx Ziouv. Mangc gaax maaih mbu'ziex dauh gengh zien-zien sienx nyei. Naaiv gengh sinx sienx fim aqv hnangv nor oc. Hnangv zinh ndaangc dongh Baulo yiem nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo zorqv sienx Yesu mienh daaih zoux dang oc. Zorqv haaix nor zoux dang oc? Lungh muonz zanc dorh mingh an jienv wuov ndiouh, ndiux jienv wuov ndiouh buov zoux dang oc. Mbuo buatc taux zorqv daaih an jienv ndau bun sienh daaih ngaatc oc, bun mienh mangc oc. Mbuo corc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh hnangv dongh mbuo hnangv nor gorngv nyei fai oc? Naaiv jienv nyei, yiem siang-ngaengc waac sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv Yesu nyei mienh, hiuv Tin-Hungh nyei mienh naaic benx sienx Yesu nyei mienh. Yiem naaiv siang-ngaengc waac naaiv buangv zorc Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mv joux waac naaiv jienv gorx bun mbuo taux Iu-Mienh sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv Yesu, Yesu yaac hiuv duqv ninh mbuo. Naaiv jienv gorx Yesu gorngv taux gorngv ninh naaic zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv, mbuo zoux ba'gi yungh beiv taux fangx nor. Se gorngv mbuo ganh gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mv baac Ziouv mv hiuv duqv mbuo nor hnangv nor. Maaih mienh camv gorngv yie sienx Yesu nyei lorqc, yie gan jienv gorngv deix waac nyei niaa. Maaih dauh mienh yiem norm laangz, yiem norm deic-bung dorh yie gorngv deix waac nyei. Mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei naaic longx aqv. Mv baac se gorngv Ziouv mv hiuv duqv mbuo nor hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh porv jienv mbuox mbuo nyei, Matv^taai Sou da'7 zaang 21 mingh taux 24, yie doqc ndaauv nyei bun mbuo muangx. Yesu gorngv oc, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox douc Tin-Hungh waac nyei, yaac zunc mienv cuotv nyei, yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic camv nyei. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Yesu gorngv oc, ninh hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh, ninh nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv ninh. Maaih camv yaac mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux se daaih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei. Naaiv mbuo muangx longx oc. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc gorngv jienv mengh nyei, weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux. Mv maaih haaix dauh haih gorngv gorngv ninh mbuo duqv njoux weic ninh mbuo ganh zoux nyei sic. Ninh mbuo mv haih ceng taux ninh mbuo ganh gorngv, O, yie longx gorx, yie zoux gorx longx gorx liuz Tin-Hungh sai njoux yie daaih, liuz yie sai duqv njoux. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo yietc zungv zoux zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Mbuo maiv zeiz zoux kuv sic duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic bun cing gorngv ninh mbuo duqv njoux nyei mienh. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Yesu gorngv oc, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv yie wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc. Hiuv duqv Yesu, sienx kaux Yesu, hiuv nyei mienh naaic, hnamv nyei mienh, ei nyei mienh naaic, naaiv hnangv nor. Sorng mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz hiuv taux, hiuv jiu tong, hiuv seix jiex mueiz, hiuv naaic dongh nyungc hiuv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo maiv haih sienx dongh mbuo maiv hiuv nyei. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo maiv haih sienx dongh mbuo maiv hiuv nyei. Mbuo maiv haih hnamv dongh mbuo maiv hiuv nyei. Mbuo maiv haih ei dongh mbuo maiv hiuv nyei. Naaiv nyungc hiuv Tin-Hungh nyei mouz deic naaic, bun mbuo mouz laanh mienh, sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hiuv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc, mbuo jiu-baang nyei mouz deic naaic, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc yiem naaiv mouz deic naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc camv oc yiem naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo hiuv duqv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Mbuo sienx Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo sienx ninh, mbuo yaac ei dongh mbuo hiuv nyei. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo hiuv duqv jaaix jiex nyungc yiem mbuo nyei seix zaangc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv njoux nyei mienh. Mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh mbuo se duqv njoux oc. Zuiz-mienh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Longc nzuih nyiemc gorngv cuotv mienh haiz, longc hnyouv sienx mbuo ziangh ei jienv dongh mbuo sienx nyei. Mbuo nyei maengc ziangh doix-diuc mbuo sienx nyei. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo gapv zunv daaih benx yietc norm jiu-baang. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo benx yietc norm sin. Hnangv nor mbuo juangc jienv benx norm jiu-baang daaih liuz, mbuo mangc gaax mbuo nyei gong, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc gong mbuo haih zoux nyei, mbuo zoux dongh nyungc gong. Naaiv naaic yie hnamv taux maaih mienh gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong nor, zeiz nyei, mv zeiz dauh dauh mienh haih douc doz, mv zeiz dauh dauh mienh haih baaux nzung. Mv baac se gorngv mienh qiemx zuqc yiem ninh mbuo biauv oc, qiemx zuqc mbuo zoux lai nor ni, nanv nzuqc haaix dauh haih nyei zeiz hnangv. Hnangv nor nor mbuo oix zoux Tin-Hungh gong naaic yaac benx Tin-Hungh gong nyei. Mbuo jiu-baang naaic juangc jienv jiu tong nor, yie lorqc gorngv yiem mbuo jiu-baang naaiv camv nyei oc. Mbuo jiu-baang naaic mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor mbuo buic gong mv zeiz. Mv zeiz gorngv meih tengx nzunc yie, tengx nzunc meih, mbuo buic gong mv zeiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo zoux naaic weic hnamv. Dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo mouz laanh mienh gengh zuqc zoux oc, zuqc tengx jienv. Meih maaih zoux nyei, yie tengx jienv meih zoux. Yie maaih zoux nyei, yie tengx jienv, meih tengx jienv zoux. Se gorngv zoux nyei naaic mv dorngc Tin-Hungh wuov deix naaic, mbuo yietc zungv horpc zuqc tengx jienv zoux naaic benx buonc Tin-Hungh gong. Maaih dauh mienh gorngv zoux Tin-Hungh gong naaic haaix nyungc gong aqv? Haaix nyungc baac benx Tin-Hungh gong. Se gorngv meih zoux weic Tin-Hungh naaic benx Tin-Hungh nyei gong mi'aqv. Mv zeiz gorngv douc doz benx Tin-Hungh gong, baaux nzung benx Tin-Hungh gong, daux gaux benx Tin-Hungh gong hnangv. Se gorngv meih dorc orv, meih mingh tengx mienh dorc orv, tengx mienh mingh gaatv orv, meih zoux weic Tin-Hungh, naaic meih zoux Tin-Hungh nyei gong. M'daaih hnangv meih zoux gong nor, meih mingh lunh ga'naaiv yiem wuov poux fai orqc, naaic mv baac Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv meih zoux weic Tin-Hungh, zeiz lorqc, poux nyei janx bun nyaanh meih, mv baac meih nyei mouz deic, meih nyei mauv naaic weic zoux weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Naaiv naaiv mienh camv gorngv yiem naaiv zoux gong oc. Mienh camv gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mienh camv gorngv zoux nyei sic mv puix sienx Tin-Hungh mienh. Yie sienx Tin-Hungh mienh, yie oix daaih naaiv zoux dang zoux njang, Naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Naaiv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, naaiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc, mangc taux naaic. Hnangv yie gorngv lorqc, yie loc gorngv camv nyei, mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv mbuo daux gaux naaic bun mbuo njoux. Tin-Hungh naaic ninh heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mbuo daux gaux nyei zeiz lorqc, jiez gorn oc, mv baac mbuo mangc taux mbuo goiv yienc nyei maengc, mbuo haaix nor gan longx Tin-Hungh nyei maengc naaic biuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Jiu-baang naaic hnangv nor, jiu-baang naaic hnangv nor yietc norm sin. Sin naaic nyungc-nyungc fai laanh laanh mienh maaih sin nyei gong zoux hnangv mbuo nyei sin oc. Maaih deix baav zoux nyei sin naaic mbuo zungv mv hiuv duqv, mv baac yietc nyungc naaic gengh jienv gorx nyei nyungc gong naaic zoux jienv gorx. Mbuo buatc duqv longx jiex naaic mbuo buatc taux maaih haaix nyungc sic mbuo buatc jiu-baang mienh oc, mingh tengx jienv zoux naaic gengh jienv gorx bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo jiu-baang naaic hnamv oc, oix zuqc longc hnamv mingh tengx zoux. Mv zeiz gorngv weic buic gong, weic zuqc zinh ndaangc mv zeiz hnangv nor. Zinh ndaangc maaih deix mienh zoux leiz oc, maaih mienh nzuonx seix nyei biauv meih daaih buic nzunc gong, meih bun ndongh wuom yie, yie fiev jienv meih nyei mbuox, dieh hnoi taux meih yie fiev jienv ndongh bun meih. Mbuo buic oc. Mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux weic hnamv. Mv gunv hnangv nor baac weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh hnamv bun taux mbuo, mbuo zoux naaic weic Tin-Hungh gong oc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv naaic mv haih nyei, naaiv naaic i jieqv buoz oc. I jieqv buoz naaic mv haih gorngv maaih bung buoz zoux, maaih bung buoz mv zoux nyei. Naaiv hnangv nor, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic naaic, daaih dongh wuov nyungc aqv. Mbuo mv haih gorngv yie sienx Yesu daaih mv oix mbuox mienh taux Yesu jauv naaic. Meih gengh sienx nyei fai? Meih gengh hiuv nyei fai? Meih gengh hnamv nyei fai? Meih gengh ei nyei fai oc? Meih naaic taux deix nor meih hiuv duqv oc, mv oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh nor, maaih nyungc deix baav ninh mbuo gengh mv sienx. Deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh fai ninh mbuo mv ei Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih yietc buonv. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv mv maaih yietc buonv yiem naaiv Ging-Sou oc. Dongh buonv-buonv fiev jienv taux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Janx nyei waac heuc the Great Commission oc. Yiem naaiv buonv-buonv oc, yiem Matv^taai Sou, Maako Sou, Yo^han Sou, Lugaa Sou, Gong-Zoh Sou, ninh fiev jienv gorngv mbuox mbuo gorngv oc, paaiv mbuo gorngv Yesu paaiv mbuo mingh mbuox mienh taux Yesu. Mbuo hiuv duqv kuv fienx nyei mienh, mbuo hiuv duqv oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv seix zaangc mbuo nyei mauv mbuo mouz deix mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo zoux nyei, mbuo oix ziux jienv bun mienh haiz taux oc. Naaiv mv zeiz gorngv oix bun mienh mangc taux gorngv mbuo nyei jauv. Zeiz lorqc, mbuo nyei zingh ginx bun mbuo gorngv accountability gorngv mbuo njaaux nyei mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac. Naaiv yietc nyungc zeiz nyei. Mv baac yietc nyungc jienv jiex naaic oix bun ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx. Weic zuqc maaih camv gorngv hnangv jiex gorngv nor, yie mingh mienh nzuonx seix oc, Ging-Sou gorngv jienv gorngv mbuo maaih lamh hnamv naaic weic zuqc mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Mv baac mienh njaaux jaav nyei gorngv daic mingh mv haih nangh. Hnangv nor meih sienx Yesu zoux hnyungv? Se gorngv maaih jaav nyei gorngv mv maaih deic nyuoqc, hnangv nor meih sienx Yesu zoux hnyungv? Mv maaih tin-dorngh, meih sienx Yesu zoux hnyungv? Ih zanc maaih guanh mienh oc, maaih jauv mienh, ninh mbuo jiez gorn hoqc mbuo mienh nyei waac, ninh mbuo Janx oc, jiez gorn zorng-zuqv hnangv mbuo mienh nor. Haaix ndau baac ninh mbuo dangv jienv nyieh hnoi yie mingh taux Sacramento mingh, i dauh janx-baeqc zuqv jienv mbuo mienh lui-houx, zorqv mienh nyei hongh daam jienv ninh mbuo sin, oix mbuox mbuo jaav nyei jauv, mbuox taux mbuo sienx ninh mbuo mv maaih tin-dorngh. Yesu naaic mv zeiz doz benx dauh baamh mienh. Mv baac naaiv naaic dieh hnoi nor, mv norm baamh gen naaiv njien-youh orn-lorqc baamh gen. Mbuo haih duqv yietc liuz naaiv baamh gen. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Jehovah Witness, ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei mienh. Mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu, mv sienx tin-dorngh, mv sienx deic nyuoqc. Yie kungx naaic gaax ninh mbuo, hnangv naaic meih sienx Yesu zoux hnyungv aac? Mv maaih Yesu meih mv haih sienx Yesu oc. Mv maaih deic nyuoqc mv zuqc sienx Yesu. Duqv bun ninh mbuo dau nyei oc. Mv baac ninh mbuo maaih hnyouv gorngv hoqc mbuo mienh waac, zorng-zuqv jienv lorz duqv deix mienh faan deix mbuo mienh nyei waac sou daaih, ninh mbuo daaih yietc dapc ziex dapc an jienv. Njaaux jaav nyei mienh oc, zungv ndongc naaiv maaih hnyouv oix zoux. Mbuo hiuv duqv zien nyei mienh oc, mbuo zoux hnyungv mv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Hiuv duqv zien nyei mienh mv oix mbuox mienh taux kuv fienx. Jaav nyei mienh ninh mbuo maaih hnyouv hnangv nor zoux. Mbuo buatc jaav nyei mienh maaih i dauh geh jienv ziex ping wuov, mbuo buatc ndongc haaix yuoqv baac ndoh jienv jaang geh jienv ziex ping mingh mbuox mienh. Mv baac nyungc mienh naaic ninh mbuo bietv oc, ninh mbuo bietv naaic, ninh mbuo bietv ninh mbuo njoux en nyei mienh. Mbuo mv zuqc bietv oc, mbuo baeqc duqv hnangv. Mv baac mbuo zungv mv oix zoux. Mbuo zuqc mbuox mienh oc, naaiv yie gorngv taux zien-zien nyei sienx Yesu mienh, corc mbuo muangx mv yiemc Ging-Sou liuz nor mbuo hiuv duqv zien-zien sienx Yesu mienh maaih hnyouv oix mbuox mienh taux kuv fienx. Zien-zien sienx Yesu mienh maaih hnyouv oix mbuox mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv haaix, Yesu zorc longx i dauh m'zing maengh nyei mienh oc, yie doqc ndaauv nyei liuz mbuo ganh muangx, yie mv zuqc porv mengh oc. Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh, Gan jienv jauv mingh gau, maaih i dauh m'zing maengh nyei mienh gan jienv mingh heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz ninh. Wuov i dauh m'zing maengh mienh zunc jienv ninh mingh daaih lorz ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorc meih mbuo nyei m'zing nyei fai? Ninh mbuo dau, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei. Yesu ziouc huo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv. Ninh mbuo nyei m'zing ziouc mangc duqv buatc mi'aqv. Yesu hatc ninh mbuo, Cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx mbuox mienh oc. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv baac ninh mbuo cuotv mingh zunh Yesu zoux nyei jauv buangv wuov norm deic-bung. Naaiv mbuo buatc gengh mbuoqc horngh gorngv mbuo doqc taux naaiv, naaiv camv nyungc nyei. Ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo sienx gorngv Yesu se Giduc. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu se Giduc weic zuqc ninh benx Ndaawitv nyei zeiv-fun. Maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh mbuo sienx naaic oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo m'zing maengh. Mbuo m'zing maengh, mbuo mangc duqv buatc mv baac se gorngv mbuo mv zieqv duqv Yesu oc, mbuo nyei lingh wuonh daaih maengh nyei. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo m'zing maengh. Ninh mbuo maaih sienx fim gorngv Yesu haih zorc ninh mbuo nyei m'zing. Yesu naaic gaax, Mbuo sienx nyei fai? Ninh mbuo gorngv sienx nyei. Sienx Yesu naaic hnangv nor, mv zuqc gorngv camv. Mbuo sienx nyei, yie mbuo sienx nyei naaic hnangv duqv mi'aqv oc. Mv zuqc gorngv gan jienv gorngv deix waac. Maaih mienh gan jienv gorngv deix waac daaih ndau daic, gorngv liuz i ziex hnoi hnangv mv sienx mi'aqv. Mv baac mv deix m'zing maengh mienh oc, ninh mbuo gorngv gorngv, Yie sienx nyei naaic hnangv duqv mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv, ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo dau gorngv, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei. Zien-zien hnangv nor, mbuo douc Tin-Hungh waac liuz, naaic gaax mienh sienx nyei fai? Mienh gorngv sienx nor, naaic dongh sienx mi'aqv. Mv zuqc gorngv deix nyungc waac, mv zuqc gorngv, Ziouv aah! Yie zuiz-mienh, tov meih guangc nyei zuiz, zipv yie bieqc nyei hnyouv daaih zoux nyei njoux. Ziouv, yiem naaiv mingh yie sienx meih aqv. Mv maaih Ging-Sou gorngv taux naaic hnangv nor. Mbuo mienh ganh hnamv cuotv daaih gorngv hnangv nor hnangv. Ging-Sou ninh gorngv, Meih sienx nyei fai? Ninh gorngv ninh sienx nyei. Yesu oc, zorc ninh mbuo m'zing longx daaih. Mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc oc, mbuo m'zing duqv nqoi daaih, duqv buatc taux Tin-Hungh. Oc, wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo hnangv nor, Yesu hatc ninh mbuo gorngv, Mv dungx gorngv. Mbuo mv dungx gorngv haaix nyungc oc, mv dungx gorngv. Ninh mbuo zoux nyei naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv muangx waac oc. Ninh mbuo zoux nyei naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv muangx waac. M'zing maengh nyei mienh ninh mbuo duqv mangc buatc daaih naaic, mbuo nyei m'zing maengh cuotv seix daaih m'zing maengh oc, Tin-Hungh bun mbuo mangc duqv buatc naaic, gem jienv bingx mbueiz Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo zinh ndaangc hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz buoz-ndiev, Yesu njoux mbuo cuotv daaih naaic, mbuo haaix nor gem duqv jienv gorngv mbuo duqv sienx Tin-Hungh mienh. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo bingx jienv, ninh mbuo mv oix gorngv mbuox mienh, yie mbuo sienx Yesu mienh, gem jienv oc, weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc mv doix mbuo, doix-diuc mbuo sienx nyei, mbuo gem jienv naaic hnangv duqv mi'aqv. Mbuo mv haih hnangv nor. Zien-zien sienx Yesu mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, oix mienh hiuv duqv Tin-Hungh hnangv deix i dauh m'zing maengh mienh. Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx gorngv mbuox mienh, weic zuqc mienh oix kungx oix zorc baengc fai oc. Mv baac oc, cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh, mv baac ninh mbuo cuotv mingh gorngv Yesu oc, ninh mbuo douc Yesu, zunh Yesu zoux nyei, buangv nzengc ninh mbuo deic-bung. Mv zeiz buangv ninh mbuo biauv, buangv ninh mbuo deic-bung, mv zeiz buangv ninh mbuo laangz, buangv ninh mbuo deic-bung. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc hnangv m'zing maengh nyei mienh oc, cuotv mingh zunh Ziouv zoux nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, buangv deic-bung. Mbuo gorngv taux Ging-Sou nor, mienh caux mbuo cai oc. Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu mienh gorngv taux gorngv zinh ndaangc nyei maengc gengh hnangv haaix nor, yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev ndongc haaix kouv, mv baac Tin-Hungh njoux yie daaih ih zanc nyei maengc hnangv nor, meih gengh ziangh ei jienv naaic naaic, maiv dauh caux meih nzaeng. Ninh mienh buatc taux oc. Zinh ndaangc mienh hiuv duqv mbuo faix ziangh hoc, ih zanc mienh buatc taux mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo hiuv duqv nduqc nyungc naaic haih cuotv daaih naaic Tin-Hungh zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv deix m'zing maengh mienh nor. Hnangv deix m'zing maengh mienh ninh mbuo duqv buatc Yesu, ninh mbuo mv haih oc. Yesu hatc heuc ninh mbuo duqv gorngv oc. Ninh mbuo zungv mv haih guon ninh mbuo nzuih. Duqv Yesu hnangv nor zorc mbuo nyei m'zing, yietc seix mienh mangc mv buatc nyei mienh, duqv Yesu zorc mbuo m'zing haih mangc duqv buatc daaih naaic, mbuo fu haih mienh gorngv heuc mbuo mv duqv gorngv Yesu jauv, mbuo haih diev duqv gorngv mv gorngv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, zien sienx Yesu mienh mbuo haih gorngv, yie mv mbuox meih taux Yesu jauv oc. Nzunc baav naaic dauh mienh mbuo buangh nduqc nzunc ninh mbuo hnangv yiem ninh mbuo seix zaangc nor, buangh yietc nzunc ninh mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo liuz nor, maaih hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo, Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mbuox mienh nyei fai oc? Naaiv hnangv nor, naaiv mbuo jangx daaih, Tin-Hungh oc, koi nqoi koiv daaih oc, bun I^saa^laa^en Mienh jiex liuz, ninh gorngv mbuo yietc fingx mienh zorqv norm domh la'bieiv daaih njiec daaih ndui jienv naaiv. Zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv ninh mbuo buatc mv ndui la'bieiv, ninh gorngv, Die aac, maa, zoux haaix nyungc maaih ndui la'bieiv yiem jienv ndoqc hlen? Meih mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic dangv jienv wuom bun yie mbuo jiex daaih. Liuz ih zanc mv deix la'bieiv naaiv bun yie mbuo benx jangx-hoc. Zorqv mbuo mingh taux nyei maa biauv nor, mbuo buatc oc, maaih nyungc jangx-hoc yie an jienv ninh mbuo liuh dorn. Norm liuh dorn naaic gorngv 1986 nor, norm jangx-hoc naaic, norm nzaangc nor naaic jangx-hoc oc. Yie haaix zanc taux nyei maa biauv, yie mangc norm dorngx ninh buatc norm jangx-hoc naaic zoux haaix nyungc? Maaih deix mienh laaic duqv norm liuh nyei ที่อยู่ nor, liuh nyei biauv nyei dorngx nor, mv zeiz lorqc. Naaic yie baac baac an jienv deix nzaangc weic bun ninh mbuo haaix zanc mingh naaic zouv hnaangx oc, bun ninh mbuo jangx taux naaic ninh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung. Ih zanc ninh mbuo mingh naaic ninh gorngv, O, ziangh jauv go gau mingh jiex zouv hnaangx nor. Yie oix bun ninh mbuo jangx zuqc zinh ndaangc mbuo jiez sin daaih lungh njang mingh lorz zaangh daaih buov jienv, buov mv zieqc nyei daaih aengx lorz caeng caeng zouv jienv deix, liuz zoux mv mengh baeqc ninh mbuo kouv zouv hnaangx. Ih zanc mbuo daaih taux norm liuh nor, go dien mv baac mv benx haaix nyungc. Nyei mauv naaic hnangv nor mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv naaic oc. Ih zanc ninh gorngv go haic, zuqc yiem biauv zouv, beiv biauv maaih jienv mv baac mbuo mv maaih zouv biauv zueiz, zuqc yiem ga'nyiec liuh zouv, go haic, zuqc zoux fatv deix mv bei hnangv mienh nor cuotv deix yiem biauv fatv nyei zouv. Mv baac yie hnangv nor an jienv naaic bun ninh mbuo jangx taux haaix zanc ninh mbuo buatc taux naaic ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en hnangv nor dorh ninh mbuo taux naaiv daaih. Yiem wuov deic-bung naaic liemh lui-houx zungv maiv zuqv, liemh heh zungv maiv daqc. Tin-Hungh dorh ninh mbuo taux naaiv daaih bun ninh mbuo daqc heh daqc daqc zungv maiv hingh nyei. Yiem wuov deic-bung naaic liemh orv zungv maiv zouv, liemh lai zungv maiv zouv. Taux naaiv daaih zouv ziex nyungc, zouv daaih mienh zungv oix nyanc, nyanc orv zungv gorngv ngopv taux orv oix nyanc, zouv daaih mienh zungv oix nyanc orv. Hnangv mbuo nor, oix kaeqv mienh daaih mbuo biauv nor, mbuo zoux orv daaih mienh zungv daaih nyanc aqv. Zoux gorngv gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh bun mbuo mv duqv la'kuqv aqv. Jangx-hoc naaic hnangv nor. Mv nzunc ninh mbuo hiuv mi'aqv oc. Mbuo mingh taux nyei maa wuov biauv mbuo buatc naaic nor mbuo hiuv duqv aqv. Naaic mv zeiz za'bouc an taux naaic oc. Yie haaix zanc buatc taux naaic jangx taux. Yie mbuo taux daaih janx lui-siouv zungv mv maaih jiex. Lui-siouv naaic mv maaih yaauc jiex taux Meiv Guoqv deic-bung juangv gorx doix jienv 12 hlaax. Janx bun lui-siouv daaih yie mbuo gengh guai gorx mv fungc, yie mbuo mv hiuv duqv oc. Janx bun lui-siouv daaih ndiux jienv taeqv yiem naaiv, yiem naaiv oc, yiem naaiv ndiux jienv liuz taux ndiev daaih mv baac laaic duqv naaic zorng nzueic nor. Ndiux jienv zuqv aamx fangx liemh zungv mv hiuv duqv jaiv guangc deix taeqv ndiux jienv mbuo nyei lui oc. Laaic gorngv naaic aamx fangx daaih ih zanc mangc faaux ga'jatv gorx mbuo gorngv mbuo ndongc naaiv hngongx, mbuo ih zanc mbuo maaiz lui daaih mbuo baeng guangc mi'aqv, ih zanc maaiz daaih ndiux jienv naaic. Yie gorngv yie kuh jatv nor mv baac yie hnamv hiuv duqv bieqc cingx daaih deix buatc yie mbuo mienh wuov nor gorngv, m'deix mienh nor gengh daaih yiem wuov lomc zaangc mienh daaih aqv oc. Tin-Hungh yiem wuov lomc zaangc bun mbuo dorh taux naaiv daaih domh ziuh. Mbuo jangx duqv Tin-Hungh en zingh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en oc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv caux yie ga'naaiv yie oix douc Tin-Hungh waac nyei, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv zinh ndaangc yiem wuov lomc zaangc. Yie gorngv mbuo Janx naaic nyei zingh ginx hnangv naaic, yiem wuov lomc zaangc, from jungle to Jesus. Yiem wuov lomc zaangc dongh maiv heh daqc nyei dorngx, duqv taux Yesu Giduc nyei nza'hmien, duqv taux Meiv Guoqv deic-bung naaic, ninh nyei en zingh naaic yie gorngv nzengc. Yie haih ziex nyungc yie haih oix zoux nyei. Mv baac nduqc nyungc yie haih zoux haih winh ninh nyei en zingh naaic, yie hoqc ninh nyei waac daaih douc ninh nyei waac mbuox mienh taux ninh nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaic zoux haaix nyungc aqv oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo yaac buatc nyei, yie naaiv naaiv maaih camv nyei, yie mv maaih hnangv maaih ziex dauh mbuo dangh ziex nyungc nyei limc fai ziex nyungc oc. Yie maaih i norm mbu'ndongx nzaeng hnangv yie dangh naaic. Norm mbu'ndongx nzaeng benx liepc ngaengc waac dorng jaa. Norm mbu'ndongx nzaeng benx liepc ngaengc waac benx douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo benx douc Tin-Hungh waac mienh, mv zeiz douc dongh mienh oix muangx nyei, mv baac douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Meih mbuo meih mv zeiz zoux norqc liangx gorx gorngv dongh mienh oix haiz nyei. Meih zoux Tin-Hungh douc waac mienh oix zuqc douc Tin-Hungh waac mbuox mienh. Norm mbu'ndongx nzaeng naaiv yie haaix zanc dangh jienv naaic, naaiv yie jangx taux naaic ninh fiev jienv naaic hnangv nor gorngv. Norm mbu'ndongx nzaeng naaiv yie jangx taux yie liepc ngaengc waac caux nyei sieqv dorn. Gorngv norm mbu'ndongx nzaeng naaiv ninh guinh jienv mingh nyei, yietc bun mbuo nyei hnamv yietc liuz mv duqv namx, yietc liuz mv duqv jomc. Ninh mingh taux ndaauv baac bun meih gorngv meih dorng jaa liepc ngaengc waac, dorng zuangx jiu-baang mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien laengz ngaengc waac hnangv nor. Maaih jangx-hoc aac, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh maaih jangx-hoc, mbuo zuqc mbuox mienh. Yesu mbuo buatc oc, ninh daic liuz ninh nangh daaih oc, ninh paaiv sai-gorx mbuo yiem Maako Sou 16 zaang 20 gorngv, sai-gorx mbuo cuotv mingh taux norm-norm dorngx zunh doz. Ninh mbuo, Ziouv yaac caux ninh mbuo yiem juangc zoux. Naaiv ninh gorngv ninh mbuo cuotv mingh zoux gong douc doz naaic, Ziouv caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo maaih qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun cing ninh mbuo zoux zunh nyei doz za'gengh zien nyei. Maako Sou 16 zaang 20 yiemc oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux Yesu nyei gong, Ziouv caux mbuo yiem oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv sienx Yesu mienh aah, yie haiz maaih deix mienh yiem dieh norm dorngx ninh gorngv, O, tov Ziouv caux meih yiem oc. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz hnangv nor oc. Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem taux maanc gouv maanc doic. Tin-Hungh yietc liuz caux meih yiem nyei. Mv baac nzunc baav meih maaih coc meih leih go Tin-Hungh, meih mv muangx Tin-Hungh, meih baamz zuiz fai meih guinh meih hmien daaih oc, nor meih haiz meih leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh naaic yietc liuz mv leih go meih. Meih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv meih nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, sai-gorx mbuo longc nzuih gorngv kuv fienx. Maaih qangx nyei oc, ninh mbuo mv daan gorngv longc nzuih, mv baac mbuo longc mbuo nyei maengc gorngv kuv fienx. Weic naaiv oc, Lomaa Sou da'10 zaang 15 gorngv, se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih haiz mienh zunv? Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic. Mbuo mienh nyei Ging-Sou piatv naaiv mingh, ninh mbuo porv jienv ninh gorngv Janx-Gikc waac hnangv naaiv gorngv nor. Hnangv nor nor horpc zuqc ninh mbuo ei jienv Janx-Gikc waac gorngv oc. Janx-Gikc waac ninh hnangv naaiv gorngv, dorh kuv fienx daaih zunh wuov deix mienh nyei zaux za'gengh nzueic haic. Naaiv Janx-Gikc nyei waac hnangv nor, dorh kuv fienx daaih mbuox mbuo nyei mienh aqv, yie ndortv deic nyuoqc aqv, mv baac mienh yangh jienv zaux daaih taux mbuox yie taux kuv fienx bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh deix mienh nyei zaux naaic gengh nzueic haic. M'deix mienh nyei zaux naaic puix duqv mbuo nzaaux. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv zuqc tengx mienh nzaaux zaux. Mv baac Yesu tengx mienh, tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux benx fangx oc. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic ninh mbuo yangh zaux mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mingh taux buonc mienh nyei biauv ninh mbuo nzaaux meih zaux. Yesu ninh gorngv oc, mingh taux buonc mienh ninh mbuo zipv meih, meih yiem wuov zunh kuv fienx. Mv zipv meih oc, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx oc, hatv nqoi meih heh, hatv nqoi meih nie-mbung mingh aqv, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng meih mbuox nyei jauv. Baamh mienh maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo hiuv duqv. Naaiv yietc nyungc naaiv, sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh mienh zuqc mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Baamh mienh maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv liuz mbuo ganh siou jienv mbuo hiuv. Mbuo mv mbuox mienh oc, mbuo hiuv duqv liuz mbuo siou jienv mbuo ganh hiuv tengx mbuo ganh. Mv baac oc, zien-zien sienx Yesu mienh, zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh liuz mv mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh naaic mv haih. Naaic mv haih oc. Baamh mienh nor maaih ziex nyungc ninh mbuo hiuv daaih ninh mbuo siou jienv ninh mbuo ganh hiuv duqv tengx ninh mbuo ganh aqv. Mv baac hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv doz nyei mienh aqv, meih mv haih hiuv duqv liuz meih ganh siou jienv bun meih ganh. Weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 15 yiemc, Giduc weic zuangx mienh daic bun ziangh jienv nyei mienh, maiv zeiz ziangh weic ninh mbuo ganh ziangh. Oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih wuov dauh. Yesu daic weic mbuo, bun mbuo haih ziangh weic Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh, mv zeiz siou jienv mbuox mbuo ganh, O, yie duqv mingh tin-dorngh, wuov deix mienh ndortv deic nyuoqc baac yie mv mbuox ninh mbuo. Mv haih hnangv nor. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv gunv win-wangv oc, Yesu gorngv heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei, hnamv dongh hnamv mbuo wuov deix hungh hec, hnamv win-wangv deix gengh aqc haic yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo hiuv duqv jiu-baang oc, jiu-baang naaic Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, gapv zunv benx norm jiu-baang. Mbuo nyei dorngx naaic heuc Cross Point Mienh Baptist Jiu-Baang oc. Mbuo nyei mouz deic naaic weic hiuv Tin-Hungh, weic hnamv Tin-Hungh, weic ei Tin-Hungh. Jiu-baang nyei mouz deic, mbuo nyei maengc nyei mouz deic hnangv, weic hiuv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc mi'aqv oc. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux gorngv weic hnamv Tin-Hungh. Da'faam hnoi norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux weic ei Tin-Hungh. Liuz da'feix norm buoqc zaangc oc, benx mbuo gapv zunv nyei naaiv duqv 19 hnyangx, bun mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc, yangh zaqc, gan zaqc Tin-Hungh, mv dungx namx hnyouv yiem Tin-Hungh, oix zuqc jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, mv dungx survive hnangv, mv dungx gorngv, O, mbuo aav lamh daic haic nyei jiu-baang, mv baac mbuo oix zuqc benx dongh thrive nyei jiu-baang, oix zuqc benx hiaangx nyei jiu-baang oc. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh. Yesu njaaux mbuo benx ninh sai-gorx nyei mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc njaaux mienh zoux Yesu sai-gorx. Jiu-baang mienh naaic hnangv nor nyei, mbuo benx buoqc zaangc mienh oc, mbuo juangc jienv mingh, maaih qangx mbuo yietc hnyangx mbuo juangc jienv mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Mv baac mbuo nyei buonv-deic maengc naaic zanc-zanc oix zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv nyei. Mbuo gengh hnamv mienh naaic, mbuo zuqc mbuox mienh. Ndortv deic nyuoqc naaic mv zeiz gorngv pou-tong nyei sic. Naaic gengh jaaix nyei zingh nyeic mbuo haih mbuox mienh naaic, mbuox ninh mbuo sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic mbuox liuz ninh mbuo sienx mv sienx naaic, ninh mbuo ganh ginv weic zuqc Tin-Hungh zeix bun ninh mbuo haih ginv oc. Ginv mingh tin-dorngh, ginv mingh deic nyuoqc ninh mbuo ganh ginv. Mv baac mbuo nyei gong mbuox ninh mbuo gorngv hnangv naaiv haih ginv mingh tin-dorngh. Naaiv gengh jienv nyei oc. Juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv ceix sai-gorx, juangc jienv benx norm jiu-baang naaic gengh longx haic. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx oc. Mbuo jangx jienv oc, naaiv naaic mv zeiz jiu-baang, naaiv naaic dorngx. Norm dorngx naaiv heuc Cross Point. Mv baac sienx Yesu mienh benx jiu-baang nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang da'3 yiemc, duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz naaic Tin-Hungh gengh longx gorx. Yie jangx taux mbuo mingh dieh norm deic-bung nzuonx daaih nyei mienh oc, yie jangx taux zinh ndaangc yie wuov deic-bung naaic gengh kouv nyei oc. Yie mingh doqc sou nor, heh zungv mv maaih daqc benx, lui-houx mv maaih zuqv benx, jorngx naaic mv maaih loh, backpack naaic mv duqv gorngv taux loh. Yie buix loz-hnoi mienh nyei jorngx, lai mv maaih nyanc, yie buix yie mbiauz-sui mingh. Mbiauz-sui nyei wuom kung zuoqc, mv maaih ga'naaiv kung zuoqc nyei jorngx daaih zueiz nyei jorngx nyaiv gormx fungc aqv. Sou ndorn duih mbiungc mv maaih faanx, mv maaih nyungc nzuonx, yangh jauv yaac go, mingh doqc sou naaic. Jiex jauv naaic yaac yangh nie, lungh muonz zanc hmuangx yaac mangc mv buatc, lungh ndorm zanc nziouv gorngv mingh doqc sou yaac mangc mv buatc, caaiv wuom-baamc mbuo mangc mv buatc, liemh faav faav zungv maaih. Mv baac yie jangx taux Tin-Hungh en zingh gengh ndongc naaiv longx. Maaih hnoi yiem nyei maengc oc, yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie taux mbu'ndongx nyei qangx yiem nyei maengc, yie gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Yie hnamv gorngv, Ziouv aah, meih nyei en gengh longx gorx bun yie dorh yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oix yie zoux haaix nyungc? Naaiv yie doqc sou ziangx high school oc. Ninh yie hnamv taux gorngv yie oix zoux haaix nyungc gong nor, yie nyei hnyouv hnamv taux oc. Nor mingh college mingh zoux haaix nyungc gong nor, yie hnamv taux hnangv naaic. Mv baac liuz maaih dauh mienh zunh doz doix jienv naaic, yie hnamv nyei ziangh hoc naaic, maaih dauh mienh zunh doz ninh gorngv, Tin-Hungh liuc leiz meih nyei maengc daaih maaih mouz deic nyei. Ninh nyei mouz deic naaic meih hiuv duqv nyei. Se gorngv meih ngaengc jienv mv zoux nor, meih yietc liuz hnamv nzuonx. Yie hiuv duqv gorngv, aa, nyei hnyouv yie haiz zoux diuh nyungc nyei, diuh nyungc nor haiz hungh heic nyei, mv zuqc nzauh taux, mv zuqc nyauv nyei, mv zuqc mienh nor haiz mv zuqc, haiz maaih janx nyei waac gorngv maaih security. Mv baac haiz nyei hnyouv gorngv mbuox mienh dongh jienv jiex mbuox mienh taux Tin-Hungh. Yiem naaic daaih yienc nyei maengc oc, mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, douc Tin-Hungh nyei waac, gorngv Ging-Sou. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie seix liuz Tin-Hungh nyei mueix gengh longx haic. Oix mbuo seix fih hnangv nyei. Oix mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv seix nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh gengh longx gorx, mbuo yaac oix dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh oix duqv seix mueix fih hnangv nyei. Hiuv Tin-Hungh naaic duqv seix jiex ninh nyei mueix, duqv experience jiex ninh oc. Naaiv hnangv nor nyei, hiuv Ziouv nyei mienh, duqv seix jiex ninh nyei mueix nyei mienh, gengh hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Hnangv nor mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, zuqc ei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv, yaac bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Yie mbuo duqv gapv zunv daaih benx norm jiu-baang. Zaangc Diex, yie mbuo duqv gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv fu-sux meih. Maaih ziangh hoc yie mbuo longc nzuih buoqc zaangc. Maaih ziangh hoc yie mbuo longc dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun yie mbuo buoqc zaangc. Maaih ziangh hoc yie mbuo longc yie mbuo normh buoqc zaangc muangx Ziouv nyei waac. Maaih ziangh hoc yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux buoqc zaangc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv bun yie mbuo duqv yiem norm dorngx, duqv yiem norm deic-bung, duqv yiem norm ziangh hoc. Zaangc Diex, mv gunv gorngv zinh ndaangc ziex gitv ziex doic lungh ndiev, ziex norm deic-bung, Ziouv dorh yie mbuo taux naaiv daaih bun yie mbuo juangc jienv yiem norm dorngx benx yietc norm jiu-baang, njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc nyei mouz deic, weic zuqc maengc nyei mouz deic se benx jiu-baang nyei mouz deic. Njaaux yie mbuo hiuv duqv meih caux meih maaih jiu tong, yie mbuo hiuv duqv meih tong taux meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, tong taux meih nyei waac, longc meih nyei waac daaih njaaux taux yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zoux horpc ei jienv Ziouv nyei za'eix, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih hnamv Ziouv hnangv Ziouv nyei lingc, dongh jienv jiex wuov diuh lingc nor, hnamv Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, taux setv mueiz, Zaangc Diex. Mv daan gorngv yie mbuo mbuox mienh gorngv, Ziouv aah, yie mbuo hiuv duqv meih. Mv baac Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv ninh nyei longx haic nyei bou aah, bieqc daaih naaiv daaih maah. Yie mbuo mv oix maaih dauh gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv. Yie mbuo benx Ziouv nyei ba'gi yungh nyei mienh, yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv, yie mbuo zuqc haiz Ziouv nyei qiex, haiz Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Liuz mv daan gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv, Ziouv yaac zieqv duqv yie mbuo nyei. Maaih camv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac, Ziouv nyei en gengh hnamv zaaic. Yie mbuo hnamv taux naaiv, yie sienx gorngv yiem dieh norm deic-bung mienh daaih taux naaiv da'yietv jiex nzunc fai, fai gorngv wuov hnangv mingh dieh norm deic-bung nziaauc liuz nzuonx daaih fai, ninh mbuo buatc taux, Zaangc Diex, duqv seix daaih mueiz, duqv buatc taux Ziouv nyei en zingh yiem naaiv deic-bung. Weic naaiv bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo yiem naaiv lauh deix yie mbuo mbiex mingh, Zaangc Diex, yie mbuo niouv cie, yie mbuo zungv la'kuqv mv laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv nyanc orv, yie mbuo goiv zoux benx leiz daux gaux hnangv, yie mbuo mv gengh zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Mv jangx taux yie mbuo gorx-youz yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo ngorc hnaangx nyei. Yie mbuo duqv nyanc zungv nyanc mv hingh nyei, mv baac yie mbuo mv maaih hnyouv ndaauv liouc Ziouv nyei fuqv mingh bun taux ganh dauh mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Zaangc Diex. Njaaux taux yie mbuo, mv daan gorngv duqv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh, mv baac liouc Ziouv nyei fuqv nyei mienh. Mv daan gorngv yie hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mv baac mbuox mienh hiuv duqv Ziouv, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh haih hnamv Ziouv, haih ei jienv Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, longc ninh jiex benx siang-zeix daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh